ishishee jireenya jaalalaa, jireenya gammachuu, kufnan irra aannee jireenya balachuu, hoojuum teenya qabaa jabeessinee, gannaa fi buna wal faraqaa gaggeessinee, marihannee tolfannee, jahannee obbaafannee, tarsimoo diriirsinee bahaa fi dhihaan gahaa, cufte akka gammaduuf tabba waliif bahaa, keessa wal hubannee osoo waliin ceenuu, waatu addanu qaba osuma wal feenuu. Waatu rakkoo ta'e rakkootti hin beeku gariin, osoo harkaanu qabdu galgalaa fi bariin. Tokkummaa teenya facaaftee buruja keenya dhaamsitee, osoo hin eegin nu kaaftee qananii teenya caamsitee, ija shakkiitiin akka wallaallu waatu rakkoo ta'e kaayyoo uumameef dagatee namni gaafa fincilu, sanadarra dhufe wallaalee namni gaafa finqilu, gandaa fi gosaan wal qooda tanaatu rakkoo ta'e gaa. Tanaaf gariin qullaa bararee olii sanii gad nu eega. Beekumsarraa maqanii gosaan nama madaaluun, iftoominaas dhabanii gandummaan dallaaluun, waan nu goote hin dagannu. Seenaaf dhiifna garii ni dubbanna jennu bal'oo yeroo nun geessu tarii. Gosaan wal jaaruun, gosaan qabsaa'uun, gosaan mi'eeffatanii gosaan hadhaa'uun, gosaan bal'ifatanii gosaan umnaa'uun, akka walitti aananiin akka ilma gandaatti karoora shaakalanii jiraachuuf addatti. Shira hojjetan dho'isaa osoo dirree jiran miliqaa, gaaddisa gosummaa jalatti badii walirraa dhiqaa, qaxxaamuraan carraaqanii injifannoo saamanii, hojii namaatti abbaa ta'uu waliif dhaamanii, lafee cabxee fi dhiiga yaa'uuf surru je'ee osoo garaan hin rifatin, akka baala mukaatti lubbuu harcaatuuf osoo humaan jiifatin, kaayyoo ummataatiin taphatee meeqaatu booda nu aansee hin dagannu. Galata rabbii isa ol nu kaasee, maasan yaadannee shubamna ammarraa hunu aansee. Dhagahaa yaa ummatoo, yaa lammii, yaa saba kiyya, xiqqaa guddan jennee hundi ilmaan biyyaa, qooda keeysan baraa isin warri haqaa, madda aangootii isin asii bahee dhaqaa. Toleen je'inaa shiraaf maaf isin bada maqaan, isin gosa takka hogguu addan bahinaa ummata, laafina keeysan to'atee yaraan isin dubbata. Nama isinin deemu, nama isinis hordoftan, marsaa waan bahu eegaa akka milkooytan. Isin sakaalee darbuuf kan malasaa hiixatu, goolii isinitti galchuuf kan kubbaasaa dhiitatu. Tokkummaa teeysan gaafa arge burja keeysan dadhabaa, ifirra gattaa'ee khashafee mala deemuun dhabaa. Lafti teenya bal'oo lagaa firaareen hedduu, kan addaan nu qoodu abadan irran dheedu. Jaatanii guddoo harkaa nu qabdu dhiifnee, abadan gosaan wal qoonnee nu manciifne. Beekaan gosa tiyyan tahin wallaalaadhaa qabadhu, nu qofaatu hayyuu qaba ati doofaadhaa baadhu. Nu qofaatu jabaa qaba keeysan dirree laafoo, dureessa keenya malee keeysan dhabama afoo. Sagaltu qe'ee nu jira goonni kumaan qixxaatu, gatantarin nu harka bu'aa walii hurgufamee xiqqaatu. Harka isaatiin qabrii qotate jaanjawaan nutti hiixatu. Arjaas nuutu qaba quufaa fi gabbina, nu shanyii mootiiti hortee guddinaa. Lafti teenya quuftuu lafeen teenya collee, eentu nun qixxaata hin garre tokkollee je'ee gaafa if dhaadu namni ifuu dagatee, waan addaa ibsee wajji jireenya baqatee, gosa isaa faarsee malaayikaa ol dabarsee gaafa ibsu nama ajaa'iba maaltu isa dararse. Hireen teenyan baddu hegereen teenya ifa, boru shakkii malee bal'oonuuf dhifa jettee gaafa raaydu waan hegeree ta'uu beeytaa, yoomi as hubatte eentu sitti hime geetaa. Guyyaa dabruuf jettee jechan dabarreen dubbatin, bitaa fi mirgaan madaaltee osoo humaan hubatin, hamaa gosayyuu qaba aaqii mataa jabaatu, qancara mataa zanyaa dargaallee dhamaatu, kan gubbaa sanitti yoo ergan gadi tanaa owwaatu. Hamaa gosayyuu qaba oomishaa khasaaraa, osoo taayitaaf eeganii inni dikeerra saaraa, kan gosatti du'a galchuudhaaf kaabadiin fudhanne, gufataa farrisaa kan dhugaan ittiin mul'anne. Kan taa'u addaatee hojjetus naman gammachiifne, kan mirqaanee taphatee bohaartii naman hammachiifne. Gosayyuutu qaba siituun garre taha, siitu karrasaa dhiisee walleeta birootiin baha. Gaaris gosayyuu qaba warra taa'ee dubbatuun malu, haala jiru dandahee warra hojjetee ol galu. Xiqqoo qabu amanfatee warra dachaan dhalu. Warra biyya jiruu miti warra biyyaan jiru, sodaa malee if kannee warra cubbuu diru. Warra ifii tolee tolchee qabbaneessu, gosatamtu dhabe jiraa isaan dammeessu. Sasseeqaa bashaashalii kee nagayaa, namni tafaa'ula tolu tokko biyyaaf gayaa. Goota dhugaan awwaallee qicaa diinaatiin sobamee,
goota harkan laanne ololaan dhoobamee jabaa onnee dhabee ganda keessa limne kan gandummaa lelisee bokokee hin cimne jabaa ummataan ka'u yaada fageeyfatee hanga galma yaade gahuu mudhii jabeeyfatee waan qabe fullaasee kan itti godhu maqaa injifannoo arkateen ummatatti dhaqaa kana gaariin baannu kana dhaadheessuun haqaa gaariin bakkiyyuu jira hamaalleen sanuma kana beekuu dhabnaan warri fitti jiru numa tanarraa waliif hin buunu dhagahisiin ba'anaa silaak goohaati titichaatu qorii banaa. Duraan hubanne abbaan if dhahee ifiin damdamu ni dhamdhamsiisa malee harki ifiin dhamdhamu harka mataarra keenyee kiyyoo ifa hooqaa haala garii taajjabna bukuraa fi corroqaa silaa jajuun dhiifnu jajuu nuttiin godhin irraa nu'ee wal yaa rabbi balaan nuttiin gorin beekumsa kanniteefin warra carraaqurraa humna kanniteefin warra warraaqurraa nu godhi yaa rabbi siitu hunda furaa nama ummataaf qabsaa'uu osoo dandahuu gaddeebi'ee qisaasu dandeetii isaa dhadhahu nama biyya jaaruu dandahu barbaaduus diiguu kan ammoo ganda keessaa olii fi gad fiiguu nun godhi yaa gooytaa sitti maganfanne tan sodaachiftu maraa gama kee dabarfanne. biyya moo ganda kamtu haqnisii dursaa gosa moo ummata kamtu sitti horsaa karratee cufattee naannoof dantaa dhabuun teetii diriirtee ejjannaan laafaa harka qabuun sitti ulfaannaan beekii sitti dhufte cabuun hofnana keessaan baatu akka jirtu kanaan abaarsaan darbata gaanama akkasii aanaan loonuu waliif gadooda nuti yoo waliif hin hadoonne bifa kamiin wal tirsina mee maal waliif goonee qilleensitti boorawee osoo ummanni dararfamuu haqasaarraa foon qolfamee osoo dirreetti raafamuu mijjaa dhabee harka qal'atee taa'ee imimmaan roobsu waan dandeetiin qabne ba'achiifamee osoo tijjetee oobsuu ati akkamitti raahaa goota nyaattee mirgatti ciiftaa boruun irra geessi jettee yaadduu maaliif dhiifta maatiin tee aanaan kee gosti tee yoo kana mudatte hoo garamitti biifta dhimmi isaanii nan galchunaa achi dhagaa haa rooban barbaadan biyyee nyaatanii i'itaawanii haa cooman an cinqiin dandahu sagal rakkamaa ooluu mataan na nyaadhame miila natti fuute moluun jattee nama akka keetirraa gurra kee cufattee inuu akka isaan lubbuu qaban diddee dagatte qe'een teesiif quufnaan kokkofaltee jiraachuu gaafa sitti dhimmifte qofa harka darbitee maraachuu tana hojii godhatte tanaatu si baasaa ammaa tanaaf yaada dhiifte mee maal garte dhama moo beekaa itti jirta diinummaa dhooyfattee nu waliin bubbulaa suutuma qoyfattee wanni biroo garaa dhoofnaan duutee dubbiin garaa dhoofnaan dhumte tanaan hayyamin kiyyaa moo hafuu barbaadde qullaa dhugatti daaras hin baaftu tun dhukkubaa bar dhullaa gandaa fi gosaan wal yaamuun ittiin wal beekuuf gaaruma tana ittiin wal barbaadanii ittiin wal gargaaruma malee akka walitti aannuun adurree hantuuta tahuun oriinee wal qaarsinee salphinaan wal gahuun qaanyiidha kolkolow dhiisaa tana haa dhiifnu hafuura jaalalaa qofa wal jiddutti haa biifnu gosaan wal xiqqeessuun gandaan wal hiruun sababa tokkoon malitti kanaan wal ciruun wallaala dhugaa rabbii wallaala waan fokkottu jabeessinee firraa eeyna seentee nuun qottu nama udaan boorate namni gosummaa leellisu dhadhaa seehee matatti dhahatee katti weellisu waan gaariirraan jira je'ee namarraa qorrifata namni immoo ajaa dadhabee isarraa hoorifata bareeffadhe je'ee if eega tortoraan akkasaan jiru osoo bakka nu jirru dhufee if arkee gaafa sisilaahe if ciru salphina gartanii karaa beekumsarraa fagoo numa jannaaf jannegaa warri hubatu hagoo ishiishee tana eeggadhaa najisni isiniin tuqin dhukkuba dawaan dhokate qabee isiniin xuluqin. gosaa gandaan adda baanaan jireenyaaf huyyaanu waan dhaadannuun dhabnee maali sammuun hin yaannu hundi keenya tokko abbaan keenya aadame ka isatti lakkaawatee hin galle meeqame gurraachaa fi adiin diimaa fi daalachi burreellee osoo tahee isumatti galchee shorroqee goollawee dheeratee gabaabbatuus itti toltee yoo waa hiyyoom huqqatee gabbatuus walitti deebi'aa baqaa hundi aadamitti gallaa nama tokko turre dur tun dhugaa jirtu callaa adada wal horaa dhufeen dhaloonni guddatee adada sissiqee faffagaatuun afaanis dudubbatee
akkaa fi bakka isaa laalee mala hojii fi dubbii godhatee tanaatu gaa goobanee aadaa tahee hoodate malee ati ana ansihi isaan nuhi nuti isaanii abadan nu fakkaatee hin jiru isaanii wanni uffanne coraa keeysi keenya dhiigaa foonii fi lafee tiyyetti duulee maaf hin diigaa dubbannee waliif galla walirraa rirriinee dhiqannaa waliin jirra wal fakkaanna wal bobbaafnee hidhannaa nama taanee hanga jirrutti lafti hundi biyya teenya haqaan irra jiraanna duunus qooda keenya dhaloota dhaalchifnee gallus awwaalamnaa carraa tana ciniinnee maaliif wallaalamnaa ayyaa warra san ayyaa warra kana ayyaa hanqina jiru hin gartuu namana jettee addan foohin dhara jiru cabsii malarra aantuun fidi rakkoo jirtu dabsii ololaaf gadin utaalin lukatee bantee milkii waan hojjanne seenumatee gantee warri keenya akkuma warra keetii warra dada kajeelu warra gaddu warra gammadu warra nagayaan qaceelu garaagarummaan qabnu dhiphoo waa dhaadannoon ga'isu waan yoo haate hammaattee lafa nyaattee teeysu hofa fi ajooytuu abbaatu dhoyfata ka ifitti urgaaweetu namattiis geeyfata waan waliif gumaachinu sirnaan haa qalbisnu dogongoraa ooluu miti qorannoon haa gabbisnu bareecheen nu uume caalchisee hundarra sammuudhaan nu faaye waan jajjabdu garraa dandeeytii addunyaa hogganuuti qabna maa goojjoo takka keeysaa yaadaan wal dhabna ajandaa mixii fuunee walirraa maquun kabajaa waliif qabnu walirraa haquun sirrii miti addaddummaan teenya faayaa tanaatu xiinxala nu jidduu fidee mirqaana nu haayaa dhagahaa yaa ummatoo dhagahiyyaa nama kiyyaa qaawa kana daboolaa wal kakaasaa iyyaa nuun fayyanne nuus hin fayyadu nuun jaarre nuus hin tokkoomsine dargaggummaa teenya fashalse irraa goraa osoo nun dulloomsine waan bu'aa sii beekan waan dhufa sii eegan sanitti yeroo haa gubnu laphee teenya dhiibaa warri gosummaan deemu harki caalu kijibaa warri gandummaa leelisuus gufuudha dibaa loon qe'etti wal a'u hormaata isaan eegan lolasaa kana laalanii akkan guddanne beekan wal jala qotuu miti tusii walirraa qoonnee laga ceenaa akka jaldeeysaatti dhallaa fi dhiisanii tabirootti qofluu maafeena gosummaa balleeysuuf beekumsa ida'achuun walirraa fuudhanii firoomanii baay'achuun gandummaa balleeysuuf namummaa qabaachuun murteeysaadhaa beekaa nun baaftu baqachuun barnoota haa ida'annu dhukkuba kanaaf dawaan isaa tokkummaa nuuf itichee hangaasee nu ibsaa bilisummaarra nu tursee hurree cunqursaa diddiisaa bakka fiixaaleyyiin sobamnu jiddugaleessummaa fudhannee rakkoo rogdaneessa keeysaa malatti hin baanu hubannee qaceellaa gara fuulduraatti ejjennoo takkaan barrisaa bu'aa siyaasaatiif adda nu qooduun dhume barrisaa hayyoota haa hordofnu isaaniif hiree haa laannu hundi akka nuuf bareedduuf qalbii haa qabaannu